Сыктывкарын кыпӧдасны кофе вӧчан завод. Та серти сёрнитчӧм кырымалісны Энвеськытса сӧвмӧдан сӧветлӧн чукӧртчылӧм дырйи. «Кофе Плюс» компанияӧн веськӧдлысь Игорь Бушковский аттьӧаліс регионса правительство сылысь овмӧс сӧвмӧдны отсалӧмысь. Спасибо за то, что пользуетесь теми самыми мерами поддержки, заставляете нас работать, придумывать. Бур, мый ті вӧдитчанныд личӧдъясӧн. Тайӧ ышӧдӧ миянӧс уджавны водзӧ, вынсьӧдны бизнеслы выль кокньӧдъяс. Тіян овмӧс сетӧ уджалан местаяс, и, дерт, ми кутам тіянлы водзӧ отсасьны. Овмӧс быд тӧлысь вӧчӧ 100 тонна кофе. Та серти компания Россия тшупӧдын водзмӧстчысьяс лыдын. А кофесӧ жаритігӧн артмӧм шыбласнас койялӧны Сыктывкарлысь уличьяс. То, что остаются, значит, продукты, связанные с производством кофе, используем в качестве подсыпки для наших территорий, чтобы гражданам было комфортно ходить по территории города Сыктывкара. Самое главное, экологически чистая подсыпка. Выль завод сетас позянлун быд тӧлысь вӧчны 200 тонна кофе. Вочасӧн та лыдпассӧ позяс лэптыны 400 тоннаӧдз. Стрӧйба кыпӧдӧм могысь компания видзас ассьыс сьӧм да босьтас промышленнӧй ипотека.